dire bonjour, tu dis bonjour à tes fans. C'est pas obligé de tromper le gueule. Ouais, mais là tu vas tomber comme ça, c'est obligé. C'est génial par contre. Ouais, c'est génial. Regarde, avec le checkpoint, c'est génial. Ça nous met un coup de jeton. Non, faites pas ça les gars. Oh non, vas-y, enculé! Au téléphone. Enculé! Téléphone. Au téléphone, là, putain, que tu fais de ton téléphone, merde! On met pas la balle. Regarde comment il se barre. Quoi? Ouais, je t'emmerde! Ah, il est mort! Il y a trop de poids là-bas, messieurs les gros. Essence, Excusez-moi, mais il y a trop de poids essence là-bas. et les cons. Vas-y, mets-toi là. Avec plaisir, attends.